Lai Siangtho sungah minam khat le minam khat kido ding hi, zilte ang ling ding hi a ci pen tu sungah Kawlgam sungah a piang zin la ling e, minam khat le nam khat kido e. Siangtho a tangtun nadingin ZRA te na zang khat, na zang khat citciat hi. Hun i ngah pet le a lim pen ni khat in ah, a beisa kal ni lai-a Kawlgam a Tonzang myone Bungmual khua le Nazang khua i kihalpihna thu tawmkhat kikum dih vai e. Tawmkhat kicinna om sinna le thapiakna khat nei dih vai e. Hinah i thei siangsa hinah napita in i lungna e. Lungtang na e, napita in. Hinah tami sungah zong lamdang kisa ciat e. Mi khempeuh in ngaihsutna tha khat ei gun ciat ti khat kimu e. Hinah tua mi sungah kicinna om sinna le Bungmual khua mite le Nazang khua mite a ding tawmkhat thangpi nuam ing. Hinah tua mi sungah bang gen numpi pen hi cih leh tua Nazang khua le Bungmual khua kihalna, i kihalpihna a hang pen koi galvai savai zong hi lo va, nainganzi vai zong hi lo va, a mimal kikamtamna, mimal kilungkimna cihna hang zong hi lo hi ci-in ka mu hi. Tua ta ci-in le a hang pen bang hi ding hiam ci i ngaihsut a phi i sui ta ciangin ah kihuatna le kimudana hang hi hi ci kei bangin tua mi tawh ka la hi, tua mi ka mu hi. Tonzang myone sungah tenpi ding, khuapi ding, inn veng lo veng dinga ei kihei lo, ei kideih lo, ei kimuda, ei kihua ahi hi ci tua mi Nazang khua le Bungmual khua a kihalna hangin napi dan ka phawk hi. Ci kha le Tonzang kikalah Nazang khua le Bungmual khua bek om hi lo va, tam tegel pen Zo kampaute tenna ahi a, tua kikalah Tedim kampaute tenna zong khu tampi tak om veve hi. Hi zong le Zo kampaute tenna ei kihalpih sese hi. A thu i ngaihsut ciangin ah kihuatna le kimudana ahi hi ci a phi i mu hi. Tua ta cin le a leitung ci le sa lam khat ngaihsut le pen na ngai mu ding. Itna tawm semsem, itna kim semsem cihna kilang a, Lai Siangtho sungah minam khat le minam khat kido ding hi, zilte ang ling ding hi a ci pen tu sungah Kawlgam sungah a piang zin la ling e, minam khat le nam khat kido e. Lai Siangtho a tangtun nading hi. Tua mi Lai Siangtho a tangtun nadingin ei Zo tate ei zang lo a, ZRA te na zang khat, na zang khat citciat hi. Tua ci le ZRA te pen Lai Siangtho a tangtun nadingah minam khat le minam khat kido dingin ah amaute ang lut kha mana dah huai mahmah hi ci zong i gen nuam hi. Tua ta cin le Nazang le Bungmualte aw, na kilungmeng sa si un. Na kilungkhau sa un, na khapet lai un. No a dingin gualzawhna ni Topan ang tangsak lai ding hi ci lametna tawh Topa tungah thu ngen om un. Tami ei kibu, ei kimudana, ei kihuatsannate hangin ah nidangin mi i theisi, mi i tosi i cina, i site i cina hong si a, tami i huai kihalpihna hangin ah i veng i pamte i siam nadingin Topan thupha pia ta hen. I tenpi i khua le tui a Kawl hi ta ven, a Mang hi ta ven, a Tedim kampaute ta ven, a koi hi ta ven e, tua kithuahnate, i tentonnate sungah Topa hangin mite i siam theihna a ei la ding. Ei Zo tu Zo tate na mite i thei semsem nadingin tami huai kihalpihnate hangin Topa tung tha la vai. Cinopna, nidangin mi i thei lo zia, mi i buna, i mudana zia, Bungmual khua le Nazang khua ei kihal hi a ci ka hi si a. Tami ei kihuatna le ei kimudana hangin i khua ei kihalpihna hangin en tuate sungah met la in ah Topa sungah tha la kia in Pasian hang, Pasian pen itna Pasian i hihna mah bangin mite in ei huatna le mite in ei mudana le en i tenpi i khua le tui i veng i pamte i thei vai ci thangpi nuam ing. Tua ci le Bungmual khua le Nazang khuate tama tha na la un. I Topa pen itna Pasian ahi hi. Johan masa a gol 4na bup na sim lo cin, i Zo Lai Siangtho sung lianah Johan masa a gol 4na bup na sim lo cin, i it ci kammal bekbek 28 vei, 28 vei na lo ve. Tua ci le eite pen itna Pasian ahi a, itna a nei lote in Pasian a nei lo ahi, a ci mah bangin tuni itna i kinei leh inn le lo i kihalpih lo ding hi. Tua ci le tua mi inn lo ei halpihte in ah itna nei lo ding hi. Itna nei lo hi man Pasian nei lo ahi hi. Tua ta ci in ah tua mi itna a nei lo in ei halpih ZRA te in bangta in Zoma a bangta in amaute i na a hoih lo lam kilang ngei ci pen tu tungun kimu semsem hi. Inn hal pen a hamsa hi lo hi. Naupang tai thei pan khat, mei-am khat na piak ding pen ei nau tawisuo tai, tami tawisuo inn khat lo khat ka sa kha va teh, halsa kha va teh cia naupangte mei-am kitawisak ngam lo ahi hi. Tua mi inn hal zia galzo tattih nih i kisah kha le mi dahui penpen le mi tulngim penpen i kha ding hi. Tua ci le amau zong tua mi na kituahtun sia hi zong le a halna a dikah a thupi penna Zo kampaute ei kihu ei kingai lo ci a lahna uh hi a, ei telsiam kilkol hi. Tua ci le itna Pasian bom vai, it vai, mite i siam thei vai, mite tami i hamsatna i gentheihna hangin mite i siam thei ta vai, i siam semsem vai. Nidang in it lo i si cina si. Tu le tuam thute hangin a met la ding Topa suah mite i siam thei vai. Tua ci le Nazang khute le Bungmual khute aw, na thanem nai si un, na khatel lai un, na hanciam lai un. Topan no ang ompih hi. Emmanuel Pasian, kei Pasian, Nazangte Bungmualte Pasian ahi hi. Note ang ompih ding hi. Tami thu hangin ah nidangin Tonzang le Cikha kikal pen tengah ZRA te pen gal khan kituat le la hi zong le tami Nazang khu le Bungmual khu ang hal ta ciangin ah Chin pi ne bup galin kimu ta a, amau hi Zoma dan le amau nasep dante a picin lo dante mite ang musiam ta a, ei kihehpih semsem na mi tampi ta lungna en no bek a lungna ni sia, no bek a lungkham nei sia. I Zo tu i Zo ta tampi ta lungna in kikap hi. Tua ci le na thanem si un, na thanem si un, na kithakhausa un. Topa no tawh om ding hi. Mi kimuda, mi mudate Topa it hi. Topa ang it hi. Tua ci le khat genthei ma vaute inn le lo tan giah ni ding hamsa ma vaute, ne lo ni hamsa ma vaute hi zong le tha na san lai un. Topa no a ding gualzawhna ni ang tangsak lai ding hi. Koikoi kilungna ciat hi mana hi zaw zahzah cina thu lai ta. Pe khat pe nih kikaikhop lai ta hi a, pawlpi min tuamtuam tawh hi zongin, khua kipawlna tuamtuam tawh hi zongin, minam kipawlna tuamtuam zong kipawl ang kiu kha ding hi. Ang peipei zong na nga zong om ta ding hi. Ang peipei lai zong om lai ding hi. Tua ci le tuni-in tabanga hamsatna na thuhna hang, i thuhna hangin Topa tawh kinai zaw semsemna, Pasian tel inna tel zaw semsemna, miten ei ei huhna, miten ei ei muhdahna hangin, ei aw, kei ei kihuh maw cihna en mi khat it siamna dingin la vai, hanciam to vai. No a inn ka te hi zongin, a inn ka lo a lungkham, no ang lungkhampih i Zo tate, i veng pamte i siam vai, i tenpih i kholpihte i siam semsem nan nei thei ta vai. Hamsa ma, hamsa mahmah hi, hamsa vai lo hi. Mite a dingin inn sia vankholna gudawng khat sangin innte hoih zaw, hoih maw ta se mah le, hoih maw zaw e kicipih ta se mah le, ei a dingin suai nan daw a bang ahi hi. Nitang hatang i dalna, guapi huipi i dalna inn ahi a, mite a dingin hoih ta se si mah le, eite a dingin suai nan daw a bang ahi bo hi. Mite in suai innpi lamin om ta se mah le, tuate inn sungah eite teng si po le, ei a dingin tua innpi a phattuamna, a manna bangmah nei lo hi. Inn that tu thalza a lamte a lam mah hi, hau mah hi, hoih mah hi. Hi zong le eite tua sungah teng kha lo, ei paisai mu hi lo cia ei a ding bangmah kimanna om tuan lo hi. Tua ci le tunin Nazang khua le Bungmual khuate innte hoih ta se si mah le, eite i hi zaw zaza tawh i lam ahi a, eima tenna ding i belhna inn i lam ahi manna, tua mi ei kihalpih i lungsim na hi. Mite a ding thupi sina le ei a ding thupi mahmah suai nan daw a bang ahi hi. Hi zong le tuate hangin lungkhamin khakunin tautau si vai. Inah eite a dingin a hoih pen Topan ei kialpih ding hi. Nidangin Tonzang kim teng i gal beh na hi, ahi a, hi zong le tu le Chin Pyine bup in gal in a kimu ta ahi hi. Tua ci le tami thute hangin ah, Topa hoihnate tel vai, tel semsem vai. Ina kicinna bang simna om sina le ka hina bangmah tawh thak hong pia pong ngaw hina. Ayo, mi thu tuk sa ina, pasa tumtum pen thang pia le kilawm ka sa, i Zo kipawlna tumtum pen thang pia le kilawm ka sa hi. I zong le tua banga thang pi nuam na pin ang pia thei lo pawlkhat om hi bang hai ci le amau tua teng pi nuamte pen, tua mi, a support ta i te tawh kipawlna la a zo amau member a lut zong om kawikawi hi singa makaite tabang om kawikawi cia tabang thang pi dingte zong ang pia thei ta lo zong om kawikawi veve hi. Hi zong le tuate hangin aw ka i Zo kipawlte pin thai pi ta ngiang ua si ei zo na ci nai si un, na ci tun si un. No a dingin Topa thang pi ding a om hi. Lai Siangtho na sim un, nom zang ah Topa kinai na na zang un. Ina nidang ina ZRA te pen Cikha le Tonzangte i gal beh hi. Tu le Chin Pyine bup i gal ahi hi ci pen mi kimin thei tahtah hi. A gamtatna pen kitel semsem, kitel thei semsem hi. Amaute tu a hal lo dang khat in om na lailai uh, a ham dah a ham uh ciang le. Ina kona khat pa hamna ba bang ai ci le tuana ka inn sia gudong zong gudong van koina pen hoi zo va a ci pan bang gen be lai ai ci le khuaite a han pian ciang mei tu a kihal mah hi ci ziau le hi. Ia, a ham pen pelap lai hi. In khuaite a han pian ciang mei tawh a kihal ding mah hi. A ci ziau le hi. Ama ding bai kha mah a. Hi zong le a thu an hamsa hi. Ina tam pen, tam pa pen, tua pa pen a gen pa pen Tulsa om hina. Oklahoma State Tulsa om hina. Tua pa bang tua gen te ci le, Lai Siangtho sunga, Samuel masa a gol 25 sunga en le. An David i a zi ahi Abigail i pasal, a pasal masa su ven in Nabal a ci. Kawlgam in Nabila a ci ven, Zogam Nabal. Tua pa pen a hau mahmah hi a. A hau mahmah ta ciang ina David kumpipa ina pawi khat bawl nuam ina tua mipa khungah tute bawngte a nawite va ngen tan cia a nasemte a sawl ta ciang ina tua pa pen ni kihausa sese ina, nidangin tate ka thei lopi David, a David in a na thei lo e. A tute a kep pia sa la. Nidangin tamte ka thei si. Tu David kici pa pen ko e ka thei sing. Tu hun ciangin a pute a kumpipate langpangin a taisan in a langpang mi tampi ta om hi. Tate ka hu nuam si, ka hu do si cia kamsia tawh a nasemte vaihah kia. Tami a vaihah ciangin David in za ciangin David za da lo cia tua pa that ding ang kun, ang kun ciangin a zi in na dal pai. A zi in a tami thu a sa ciang. Oh, hi lo hi kumpipa aw. Kei pen tami thu na gen la teng kei ka om si a. Ka pasal pen, ama pen a min tawh a kibangin ama pen bangmah thei lo a mut hampi khat hi bo. In ei na maisak in cia, bawng lengga zu tawh, bawng nawi tawh, mo tawh, bawng tawh, kumpipa a pu, kumpipa mai a khup linin a thum ta ciang a. Tua mi tua Nabal te innkuan pen kumpipa vatlup ding a ci lian, vatlup ding a ci lian hi. Hi zong le a ci i thum pian a hangin a tua Nabal pen kumpipa na that kha lo hi. Ci nopna tua Nabal pen a mut ham, a hampi khat ahi ciang a, tua bang a kumpipa tha ding a a na gelsa, a na gel ngai hi. Hi zong le a zi pil zi in, a zi pil zi, a zi Abigail a pil hangin ama in tua mi ama a tai uh ding khempeuh suhtanna na ngah kha bilbel hi. Iya, tami a zi pen in, tami Nabal pen ama a lung, a min in tawh kituah a, a mutpi hi, a mai me daw mi lu hi cina na gen hi. Tua ci le tabanga a hamte kungkunga zong lungmeng tun siai, a lung na sia vai, ama a ham nu pa ham sia lel vai, a hiang Pasian in a deina ama i lungsiang pen na thei lel hi. Tua ci tuni itna nei sim vai. Mite genthei hamsat lai ta in tua bangin kamte hamsia si vai. Mite genthei hi, hamsa hi. Tua bangte hamsia si. I pia zaw zaza hanciam vai. I pia zaw zaza hanciam vai. I khua i tui ciat panin hanciam vai. I pawlpi ciat pan hanciam vai. Minam kipawl ciat hanciam ciat vai ina. Genthei hamsatna a thu Bungmual khuate le Nazang khuate in Topa no a ngumpi ta hen. Topa Emmanuel Pasian hinate, Jehovah Rapha hinate, Jehovah Jireh hinate, tunin note tawh Topa hong om ding hi. Na lungmeng sun, na kilungmeng sa sun, na lungkham sun. Tua sin na thumthum na tautau sin Topa le no om tawna. No lungnat bangin i Zo tu i Zo ta khempeuh lungna a ang kidapi, ang kidapi ciat a, ang kilungkhampi ciat hi ci na tel ta un. Cina, tuni bangmah kicinna om te se si mah le tua cing tawh Nazang le Bungmual khua a innkal loka genthei hamsatna a thuah mite tungah hanthotna a nei ing ei. In Topa note tawh om ta ni len Topa hoihnate a telsiam ding le tami hamsatnate hangin Topa tawh kinai zawhna dingin i Zotu Zota khempeuh le innka Bungmual khuate le Nazang khuate khempeuh Topa in hong ompih ciat ta hen. Lungdam ei.